Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja biccibar, Februarir 23 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Februarir 22 taríkor mazé Mongdur doinor Háñcor Dhelfara hoóde zaga híyanor mazé 55 bosóijja uggúa burá manúic NVC lla bóli duñrai loi giyé dé héçe heart attack óiyoré mori giyé bóli hoiyóre farel ókkole zahir gorér. Hás gorí zibár nam Abdul Cukkur, 55 bosór boc de yíanoreyó zana giyé. Myanmar governmente Rohingya ókkolor zobinoré sulai sulai hári loi félaidde yíanoré zana zar. Hás gorí Mongdur doinor Cítorikká hoóde zaga híyanor 18 ekar Rohingyar zobin Myanmar governmente loi félaiyé bóli hoiyóre farel ókkole zahir gorér. Zeçé Mubarek bafor nam Ezar Miya, ibár 3 eka asé dé yíanoré zana giyé. Abu Kos Siddik, ibáró 1 eka. Soiyodullah bafor nam Abdul Zolil, ibár 4 eka. Abdul Salam bafor nam Iman Ali, ibár 4 eka. Abul Kasim bafor nam Kala Miya, ibár 1 eka. Habiullah bafor nam Soiyodur Rahman, ibár 1 eka. Yárbaade mosjidor zobinó 1.5 eka foijjonto loi félaiyé. Hácimullah bafor nam Goni Miya, ibár zobinó 2 eka foijjé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolor zobinoré hári loi félai baade Mog ókkoloré háibolla dibolla yó íinoré arekbar loi dhot mazé tulíbo bóli hoiyóre Mog ókkole mocora yó gorédde yíanoré zana giyé. Ze zagagín Rohingya ókkolottún sulaiyóre hári loi félair, hé zaga híinor mazé Mog ókkoloré di félaibolla bóliyóre aros goríbo bóli hoiyóre Mog ókkolor torfottún Naypyidaw mazé hagos tulíbo bóli hoiyóre yó hoór. Hás gorí Rakhine Plain mazé, Arkan State ot mazé zobin asé dé híinor bútore ek dók foijjonto zobin Myanmar governmentor, ar ek dók foijjonto zobin Rohingya ókkolor dé yíano zana giyé. Hás gorí road agency mazé lekédde ziín Rohingya ókkole zobin ókkol két kola goríyoré, tejarot goríyoré hár, iínoré beggúnoré cúndor gorí hók bisar gorí daibolla yó bóli lekér. Bangladecót mazé asé dé Rohingya refugee ókkol loiyóre luwa kóri ettú kuzili Miss Yanghee Lee dola óiye dé yíanoré zana giyé. Hás gorí Leda Rohingya refugee camp ot mazé 3 gónta foijjonto dola óiyoré Rohingya ókkol loiyóre mocora goijjé. Mocora goijjé dé héçe ek farattún sairgúa sairgúa miyala fua, duwá duwá morot fua loiyóre ítararé torture goijjé dé, rape goijjé dé, arrest goijjé dé, iínor babote fusár loiyóre Miss Yanghee Lee ye record gorí loi giyé bóli hoiyóre hoór. Yárbaade Noyafara refugee camp ot mazé yó 2.5 gónta foijjonto tákil dé yíanoré zana giyé. 2.5 gónta tákiyoré Rohingya ókkoloré haré ki ki goijjé dé, ki ki no goré dé beggún fusár loiyé bóli hoiyóre zana der. Yárbaade luwa kóri ettú kuzili Miss Yanghee Lee hoóde ibáye becá beci ferecani zahir goijjé, zedún Rohingya ókkoloré zulum goijjé dé híinoré fúniyoré becá beci dil ferecan óiye bóli hoiyóre zahir goijjé. Bangladecót mazé asé dé Rohingya refugee ókkoloré aros gorédde Miss Yanghee Lee re ze honó ekkán memory ar CD, ze honó ekkán jinis Rohingyar babote dibolla bóliyoré no córmaibó ar no dhoraibólla bóli aros gorá zar. Mongdur doinor Udongor Kesuche Rotawangkeng adde Seingmo Reingmo ókkole NVC card luwa cúru goijjé bóli hoiyóre zana der. Yar age lóti Sobbir bafor nam Siddik, 33 bosór boc, Udongor Uttor Farar dé yían zana giyé. Ibáye yar agottú lóti NVC card dibo bóli hoiyé dé, híyalóti NVC card loibo bóli hoiyóre ekrar goijjé dé hétolla bóli ibáye NVC card loi félaiyé bóli hoiyóre zana diyé. Yárbaade Mister Motolob bafor nam Dudu Miya, Udongor Zumma Farar dé yíanoré zana giyé. Ibáye yó salary súra forer bóli hoiyóre ibáye NVC card dóri félaiyé dé yíanoré zana giyé. Yárbaade Seingmo Reingmo ókkole yó NVC card ókkol Mog Óuchoremu Timmong hoóde ibár zoriya luwa foijjé bóli hoiyóre farel ókkole hoór. Abdul Munaf bafor nam Abul Hácim, Udongor Kundengor, Aminullah bafor nam Korom Ali, Udong Fañskori Farar, Yusuf Zalal bafor nam Cúna Miya, Udongor Uttor Farar, Asadullah bafor nam Abdul Aziz, Udongor Uttor Farar, Ebadu bafor nam Kefayatullah, Udongor Uttor Farar, Hácimullah bafor nam Udaiya, ibá Udongor Uttor Farar. Itará beggúne NVC card loi félaiyé bóli hoiyóre farel laiye zana der. Hás gorí hár uggúa Ruáinggaye NVC card noloibó bóli hoiyóre hoódde yó bola zuri zuri Mongdor doine adde uttore NVC card ókkol luwabar bóli hoiyóre zanai der. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammad Saiful, añí Arkan Times Media. Jatisonghor General Secretary Miss Yanghee Lee and Kofi Annan añárar Arkanor zobinor modde gil, kiyólla hoile zalem Buddhist government e añárar maa boin ókkolore rape goijje, torture goijje, resist goijje ebong ottú helicopter loiyore añárar maa boin ókkolore guli mari mari, fire gori gori mari félaiye ebong añárar maa boin ókkolor gura gura masum bacca ókkolore guli mari mari félaiye ebong gura gura masum bacca ókkolor góror bútore gola diyore furai di félaiye ebong gór ókkol furai di félaiye. Iyanolla buliyore Jatisonghottu añárar Rohingya reporter ókkole report goijje, iyanolla buliyore Jatisonghottu Miss Yanghee Lee r age Kofi Annan añárar Arkan State or zobinor modde gil. Zalem Buddhist ókkole añárar maa boin ókkolor ziín proof ókkol asé, sabut ókkol asé, zalem Buddhist ókkole egin faito no de Kofi Annan ore. Kiyólla faito no de hoile, zodi proof ókkol zodi Kofi Annan zodi añárar eilla ziín farar modde Bormar sorkare nirjaton goijje, torture goijje, eilla farar din zaile moton, ehón Bormar sorkare fáñsi zargoi. Iyanolla buliyore Bormar sorkare añárar maa boindor hañse añárar ziín UN agency zara giye tarare dola óito no de. Iyanolla buliyore tara cúndor goriyore añárar proof ókkol no fa. No fa bar añárar Rohingya reporter ókkol zara asé, tara abar Jatisonghor modde kissú report goijje. Jatisongho report goijje, iyanor karone aziya Jatisonghor General Miss Yanghee Lee aziya añárar Bangladecor zobinor modde aicce. Bangladecor zobinor modde aiyore aziya Lethathal or modde 10ta AM or modde kissú añárar maa boin ókkol genocide háiye de hudur, halote mojbure refugee ói giyói de, halote mojbure refugee ói zaibo zodi kiyólla hoile, zalem Buddhist government e tara ziyan dóre rape goijje, añárar maa ókkolore rape goijje, añárar báiyain ókkolore hári félaiye, añárar baf ókkolore guli mari mari félaiye, añárar gór ókkol báñgi félaiye, añárar aró al, goru, saul, ziín zodúkkun asé, ín beggún tara loi loi dahati gori gori iya gori félaiye. Iyanor karone Bangladec ekkán Islam country hoiyore, añára aziya Bangladecor zobinor modde esna loi táki refugee boniyore. Aziya añára hono halote mojbure refugee hoiyore refugee boniddo noi. Fitibir modde zedúkkun rastro asé, zedúkkun dec asé, honikka refugee óito no sa, halote mojbure añára refugee ói zagói foijje. Aziya refugee ín ókkol saibolla buliyore, sóthik proof loibolla buliyore, Jatisonghor General Secretary Miss Yanghee Lee aziya Bangladecor zobinor modde aicce. Bangladecor zobinor modde aiyore Lethathal or modde añárattú kissú hotá fusár goijje. Ére fusár goijje de añára ek farattú sairgwá sairgwá maiyafua, ek farattú duwá duwá morotfua, ziín 9 October or modde genocide háiye, héilla añára sóo sóo ek farattú manúic loi loi, mun mati 58 zon loiyore añára Miss Yanghee Lee r muúntu házir óilam. Házir óide añára ek ekzon goriyore, ekzon ekzon goriyore, success bábe añára cúndor goriyore proof ókkol di faijjí, sabut ókkol di faijjí, ebong añára pen drive, memory zedún asé, incállah, añára cúndor gori di faijjí. Ebong Bangladecor government e añárare bada no de. Security hísabe añárare zeiba security ainne, security dure táke. Iyano lak lak cúkuriya ze many many thanks Government of Bangladesh. Kiyólla Bangladecor government e añárare ekkán muha diye de iyanolla buliyore. Ebong General Secretary Miss Yanghee Lee re many many thanks de kiyólla hoile, Miss Yanghee Lee aziya añárar decor ziín genocide torture goijje, egin saibolla buliyore, duniyare deháibolla buliyore, Miss Yanghee Lee aziya añárar Bangladecor refugee camp or modde aicce. Iyano beci de beci cúkuriya. Miss Yanghee Lee ye 10ta AM lóti añárar Rohingya maa boin ókkol loiyore hotá hoiye Lethathal or modde ekebare 1ta 30 minit or modde íba hotá hoó céc goijje de. Hotá céc gori baade aró añár loiyore hotá hoiye. Añára Arkanor Rohingya Musolman añí uggwá, uggwá Arkani Rohingya Muslim, añár nam Muhammad Saiful, Arkan Times reporter e, añí kissú hotá hoi faijjí Miss Yanghee Lee loiyore Lethathal or modde, Government of Bangladesh e añárare hono bada no de, success bábe hotá hoi faijjí. Keén hoile, añára ze cómot rape, torture iín ókkol buzáiyi, te íba hoódde ki hoile, añára tottú beci óite beci sorry, tora hálot iín fúni de, añáttu gom no lager, beci háraf lager, ebong tora añárar fóti dola óiyo, hotá hoiyo, yián óite beci óite beci cúkuriya, torar maddome íba alosona íba goríyore, añí ki gorí fari sai, en hoiye nizor muke Miss Yanghee Lee ye añáre hoiye. Toi abar ín hoi baade, Bangladecor Noyapara refugee camp or uzu 1ta 40 minitor modde rona diye, rona di baade 1ta 45 minitor modde Bangladecor ze Noyapara refugee camp asé, Noyapara refugee camp or modde dhúke. Noyapara refugee camp or modde dhúkiyore Bangladecor ekkán UNHCR office asé, Bangladecor UNHCR office or modde dhúkiyore UNHCR loi ragottú first prothome kissú hotá hoiye, hotá hoi baade Noyapara refugee camp or modde new arrival notun halote mojbure refugee ói giyé goi de, héndilla 1700 foijjonto family ókkol asé. 1700 family ókkol asé de ín loiyore dola óibolla buli aiccé. Hére añára ére Noyapara camp or modde ki goijjí hoile, ek family ttí sát zon, sát zon hon manúic ottí añára uggwá uggwá ziba leader asé, ze añára Rohingya hálot ókkol zane, cúndor gorí ze hoi fare, tarare añára dhakiyore cúndor goríyore proof ókkol buzái faijjí. Kiyólla hoile añára sóthik Bormar government nirjaton goijjé de ín añára success bábe añára dahái faijjí. Yiánolla buliyore añára ziba Jatisonghor General Secretary Miss Yanghee Lee aiccé, íbare kuti kuti cúkuriya, many many thanks, añárar Arkan Times or fokkóttu, zete añárar aziya mozlum Rohingya ókkol ki goi, ei mozlum Rohingya ókkolor hálot ókkol saibolla buliyore Miss Yanghee Lee aiccé. Miss Yanghee Lee 1ta 40 minit, 45 minit rona aiccé, ekebare 1ta 55 minitor modde Miss Yanghee Lee ekebare kintu rona diyé.